La batai kethom ke itum non ason long pen lam kethan long. Apor abang mehta itum arjulong lo pini ason, Khorsing Terang ke kewari ta itum pini le kecheng adi. Ankan man ta itum dak ke katalon pon patupo. Adun tu abang ke Semson Sing Ingti ta thong khat kevang tu bomlo. Thangthang chiklum ko nerkep la ta ko itum chiktong tu longpo, anam ador longpo. Pen lam ta kethan punoi. Adun tu abang ke tarik usi ke chiklo tarik 23 council manga thega ni kedai ko itum chiktong tu long alu itum pen lam tu long. Te mehta abang putin along ta lam ke chet chet ke than krai lo te isi bo tu ni ta than pon ya abang ke ningkan isi batai kethom kachetong. Pen pining chot ta kali, ankan vang ta itum patu katalon pon patu pon. Teta isi ning ke-oi ke abang kali, kachini tu nai ya abang ke lahelo. Ta ilitum amonit atum aning angbong je arni pini ngelang, je la tarik 28, ke Phaikuni chiklo tarik 28 ke Khorsing Terang katalon, arni, iti arni katalon. Thangthang chiklo tarik 28 abang ke Semson Sing Ingti kithi arni katalon. Usi ke chiklo tarik 23 abang ke council foundation manga ke ini katalon. Pu abang ilitum along ining duthit thelang, ko duthit atum ta isi abang nangdunji aphan ta, ane antu abang la. Laso alam abang ta, di kunci ni. Lasi neli pen pini amei pen chudi le abang ke, bang ason charli do nang, kachuri miti. Bang ason charli do nang, kachingrum. Bang ason charli do nang, itum kachitu abang. Neli apor pen apor ningje, lahelo je, Bodoland atum Bodofa pu katalon ke, abirta pipelo le tuke. Ke Bodofa kan arni katalon pulo tangte, lapu-an arni pulote, kedon pen inut ke di kiduk thek an abang pu abang pi ke bang, itu deh. Dia laso arni abang ke neta dun nangji Bodofa aphan neta. Mane rapcho dun longle. Pu abang atum ke kachuri ki. Lasi bang along ta itum charli dun ne. Si bang tu ke karena abang ke itum ke abirta pipi pipi ta chini nangpo je lapu-an arni abang ke. Pule Khorsing Terang aphan ke ni katalon aphan ni ke Semson Sing aphan ke council aphan ni tong. Laso alam itum charli. Itum uda malam di. Itum amrana along branch secretary ke pu abang kali. Edan di pu ta lapu-an ta lang, kachetong aphai abang. Wan ma doni aphan itum chetheklongle. Tadi itum charli nang lang abang ke, itum chitu nang lang. Cuma ka. Ani sini itum Delhi damlo, kopilo hana kedam ke, kedun ke. Abang putin aphan ta si thek pilo pipelo. Lagi ongdung man pipe. Ningkan 400 kechok. Amahang ke thek ani, Bir Lachit Borphukan. Katalon dam ke, Delhi arong supi amatsi hem kali adin jayani. Abirta ke pithai ke bedo ita. Ta pithang lo ke, Bir Lachit Borphukan ke adisi arni Ohomia Ahom atum pen kachepejok anokbe lo. Prime Minister amat ta ningjelo je, lake ningjelo je, Lachit Borphukan দেশতকৈ বোপাই ডাঙৰ নহয়। Pu kaningje ke Lachit Borphukan along itum kane charli duni itum dolang. Pu anta mane India Prime Minister ta ningjelo. Bang ke. Seta Delhi arong supi along Assam pen kam choklem dam atum. Sakuri keklem le punon, kachongdat le punon. Ba kaprek kaprek business akam keklem dam punon seta. Lachit Borphukan ke tarik 23, tarik 24, tarik 25. Ke Delhi arong supi along katalon ke itum chetong thainai. To komane le kapingthak kali ko ita methang methang ta. Ada nangdun ta. Kadon dak ta si itum ta moning pen abang ke charli nangpo je. Non ke bang Thangthang chiklo Semson Sing Ingti ni katalon dei. Apon eta Semson Sing Ingti kithi arni katalon ke alangli Kharjong along pini. Ni ra isi mir apu duk isi ke kai ni pan tu nai. Kurang patha ko nai. Lalo don atum labang ke itum bong sepiri bagi than ponji alam lo. Adun ko abang ke mahet ilitum arjulonglo. Haro 1981 ke Karbi Anglong a district kelong army lo. Lake Phaikuni achiklo tarik 17. Ansi Diphu along talon lo. Ta ningkan 51 le ro pen api abang ta Karbi Anglong district kelong abang ke NCC kecheng la. Karbi Anglong district ketalon ke NCC kecheng la. Karbi Anglong Autonomous Council abang ke latum talon bomlo. Labang ke 81 ningkan, pusi ke tarik ko ra. Lasi choro nangpo ilitum pini amei pen ta, non a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan. Je Karbi Anglong Day pu ta talon ni. Lasi ansi Diphu along abang ke, dun teka latum ke dun longlo, pai itum dun longlo. Lapen ke bang tuji ningkan an abang ke Karbi Anglong Day pulo Karbi Anglong Army abang katalon to katu pon ber po. Ako dothulang, itum Karbi Anglong longloklo. Khorsing Terang, Semsonsing Ingti pen tanglo, dak tanglo dak. Tebok het ta do ko la itum kawai chan nang tanglo ke. Tirkim pen ta do, Sing Congress. Mane Congress ulu di Congress amat, ara hai nang ke malang di thalo. Sing Tisso. Te Congress along, ha, te Congress ta kam si duko mati mati Karbi Dorbar mane Congress lo. Mala alangphan ir bang si Congress. Seta halaso ahut district kelongdun alangtum ta keklem lo abang tu atum lo. Lasi lahai abangphu atum atum ta chotimo nai. Chotimo nai itum ta. Aphi nelitum aphan itum damsi itum dak kachotimo dam itum chotimo nai. Atum tu abang ke halaso ahut Bordoloi Commission ahut alangtum chotidun pen Karbi Anglong ta alongri longlok lo. Alongri longlok a district to kali, dak ke Sixth Schedule. Sixth Schedule methang kachohahon, methang kejapon ajakong. Ako itum aphan dothulang ke mehta ningje lo, je laso Sixth Schedule anta dorde. Puta Indian a constitution along mata Hemprek, Assam along paklipin puta Hemprek abang dak piu, Autonomous State, Article 244A pen. Lata non itum hangbom. Hangbomlo, lata ansi itum longveji. Labang ke kehang abang si ington dolo bangphutin ta, ining do thai nangpo Autonomous State itum ta nai. Laso kachari ahon. Seta non pini abang ke Sixth Schedule along loklo. Autonomous State alongpo. Alongri abang cheraikom thekthe pulo tangte labang ke Autonomous State longpo seta pa Sixth Schedule longpo ta labang ke candidate po. Lahelo non itum abangphutin anokbe ke mane ke. Nangtum arjulonglo ke, non ansi nini aphrang mo ta thanlo. Amukro along. Longri apharman lo. Kedamtang itum chini je Karbi Anglong along ke Meghalaya tu thengpi kachonghu kepon te neli api ta ningjelo. Akimi alam kali. Mukro tu apu tu barato. Mukro barato. Mukro barato tu ko-an ana thengpi itum Karbi Anglong thengpi kepon. Arnivang tovar akrong tin kepon ate non akimi alam kali. Damso abang ke Khanduli an puta itum chini ke. Athengpi arong mati erong ta non ke. Avelo kali, athengpi arong kedo ta ingar. Chobang Chinthong tu, Jatalong tu, lason dak si manlo. Ilitum amonit atum, thengpi, nelitum athengpi apot ponlong nangne, keponlong nangne pu abang ke itum kabor-i kali. Abangphutin ta bor-i, abangphutin ta chelangdun. Lake nelitum Karbi Anglong isi akhi lo lake. Isi ahomporti lo, isi hiri lo. Akhi lo itum Karbi Anglong akhi lo. Seta chedambom, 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 chedambom. Kachedam de gari ko-an lo neppo. Panta itum angbong ta chethanlo. Itum monit atum angbong ta thengpi chonghu aphan nep nangji pu ta iphan ithan. Thengpi chonghu piklo pu ta ko nangthan. Ako tu ta nangthan pu lang abang ke akari nep pute ta gari ta pejok dun nanglang pu ta ko nangputu lang. Thengpi chonghu piklo ti pu ta nangthan abang ta do, abone me puno le. Lapen thengpi pon singlo. Kachonghu atum aphan nep nangji ti pu ta pulo. Seta kachonghu atum aphan la gari abang putet abang ta, gari abang nangpejok pitha pu ta, pu la ada dui pu la. Upane ta klem thailo, itum along abang ke. Lasi non ke lahai amonit atum aphan chini thaipo. Ansi Mukro along, nangtum ta chinilo, media atum ta dam ada. Anak bangkrok abang tu apran dam nangkok. Pi pulo dam nangkok.